Bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel. Dee ran nɛr malä kɛ nhiam kä naath diaal kɔn ti liŋ kä ruacni gua̱a̱th ɛmɛ. Ti kɔn kɛ lɛr mi bi kɔn liŋ. Banɛ kuak tin kɔn tin ca naath bök kɛ rɛy wec kä Nasir kɛnɛ Loŋ Cuk banɛ kɛ nɛn. Ce̱tkɛ mi naan ci kɔn liŋ kä lɛr nhiam ɛn ɣöö Kiir Mayardit, jɛn cɛ mac mi cɔal kɛ cluster bomb cɛ jɛ use. Cluster bomb mɔ, jɛ rɛydɛ tëëkɛ ja̱th kiɛ tëëkɛ ti ŋuan ti rɛydɛ mi cɛ pɛn ɛn gua̱a̱th mɔ, la dhɔr mɔ kɛɛliw la ja̱ däkä kä la naath la ka waŋ. Tëëkɛ thurni ti cɛn bi nyuak yɛ kɛl bä gua̱a̱th mɛ thurni gan, ti ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t ala guɔ̱pdiɛn cɛ yuaat cɛ rɔɔdɛ yɔt puɔ̱nydiɛn kɛ ta̱a̱dan ɛn ci mac mɔ cɛ pɛn kä kɛ. Kɔn mac dan ci pɛn rɛy wec kä Nasir kɛnɛ Loŋ Cuk ɛ mac mi jiääk. Ɛ mac ɛn mi cɛ jek ɛ gua̱a̱th mi ɛn a jek thi̱n la ka thuk kɛnɛ diaal ɛ tɔ̱. Ɛ jɛn dan ɛ go̱r ɛn ɣöö bä nyuak yɛ kɛl ɛn ɛmɛ. Ɛ kɛn kɔn wä nhiam rɛy lɛr kɛn ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t go̱r jɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak ɛ nath in kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö dee lɛr ti̱ti̱ dee kɛn cua mal a cup, guänh tin go̱r kɔn kɛn ɣöö dee kɛ wä thi̱n. Kä jɛn lɛr ɛmɛ ban tin kɔn tin ci tuɔɔk kiɛ tin lɛr ro̱o̱n tämɛ banɛ kɛ liŋ kɛɛl. Kiir Mayardit cɛ mac mi cɔal i̱ cluster bomb, cɛ jɛ use rɛy ko̱r ëë thiaŋ. Ci kɔn bi cɔl i̱ ko̱r, ko kɛn bikɛ ben näk ni nɛy ti te tɔ̱ɔ̱ckɛ, nɛy ti te rɛy duëlikiɛn. Ɛnɔ. Ɛn macɛ dan cɛ use cɔal i̱ cluster bomb, cɛ Nuääri, cɛ kɛ waŋ, kɛ Kiir Mayardit jäkä mɔ, kɛ rɛy nhial. Alo jakä ni jɛ kɛ rɛy nhial ba jɛ kulɛ wä yuɔr wi̱i̱ naath. Jɛn la, jɛn ta̱a̱ dan kɛn a duec kɛ jɛ. Ko jɛn a cɛ rɛ mi te rɛy Zurmila. So banɛ thun banɛ kɛ guic gua̱a̱th ɛmɛ. So ko̱r ëë ci tuɔɔk ni wal, rɛy wec kä Nasir, jɛn duɔ̱ɔ̱p dan na̱k kɛ Nuääri ɛ walɛ. Kä ni tin kɔn in tekɛ tet bäni tin ba lat kɛ Nuääri tin kɔn tin kui̱ Kiir Mayardit. Ɛn tämɛ mi tuɔɔk ɛn tämɛ, ko ci Nuääri cikɛ thuŋ li̱w thi̱n ɛn ɛmɛ, ban tin kɔn tin yuɔ̱ɔ̱thkɛ, jɛn Kiir Mayardit banɛ kɛ nɛn, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee naar ɛ gaŋ kɛ jɛ, mi cɛ ben, kiɛ mi ca nɛn ɛn rɛy nhialiɛn. A nyɔk rɛy nhialiɛn, jɛn cɛ bi ben kɛ cäŋ däär, bɛ ben kɛ wäär, ko mi ca nɛn kɛ cäŋ däär, special drone dan use kɛnɛ, la drone ca tëëk kɛ jɔw, ca jɔw ca liɛŋkɛ. Jɛ la bikɛ wäär rɔn ba jɛ cu ben drop, kiɛ ba jɛ pal yɛ gua̱th dan ti in thi̱n. Jɛ lat dan lɛtdɛ mi ca cu nɛn dee nar in bar kiɛ dee jɛ bär kiɛ dee jɛ näk. Duel ɛmɛ duel ɛn dan ɛn ci jɛn ma jiäth kɛ mi naan kɛn yuɔr piny cɛ pɛn thi̱n banɛ thurun kiɛn banɛ kɛ guic. Nɛmɔ duel ɛmɔ nɛn yɛn ɛmɔ waŋɛ. Nɛmɛ ɛ jɛn cɔal i̱ cluster bomb. Min ɛ jɛ guic gua̱a̱th ɛmɛ mi thikɛ i̱ ti i̱ thɛl ɛmɛni, acetate. Nɛmɛ acetate, a di nɛn mɛ la thur nɛmɛ, go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee yɛn ɛ remember, ko banɛ dhɛrmilɛ daanɛ nɛmɛ, la dhɛrmilɛ mɛni, nɛmɛni, kiɛ dee yɛn biɛlɛ nɛmɛ, tɛm nɛn biɛlɛ mɛ tɔ̱ɔ̱c. Banɛ jɛ thurɛ banɛ jɛ wä jɛ gua̱a̱thɛ daanɛ cakɛ lath piny thi̱n ko kɛn, ɛn kumɛ South Sudan cɛ kɛ kɔk la ti ŋuan, cɛ kɔk ni kɛl. Okay, cɛ kɔk ni kɛl. Nɛmɛ cluster bomb mi ca lo̱k wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö dee jɛ use, but yuɔ̱thkɛ jɛ kä kɔn kɔn ɛ kɔn la Nuääri, ɛ Kiir Mayardit kɛ ɣöö go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bathɛ kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ca jɛ nɛn nɛy ti kɔn ti la Nuääri ɛn kɔn ɛ a kɔk ɛ yo̱o̱ Kiir Mayardit. Ŋäc kɛn ɣöö dɔ̱ŋ ɣöö thilɛ riɛk. Ɛ tɛm ruac na dɔ̱ŋ raan lar ɣöö ɛ kɛ jekɛ, kui̱c jɛn ɣöö bɛ ben kä ji̱ run. So nɛmɛ ɛ jɛn cluster bomb, ɛn daanɛ ca bo̱ŋ Nuääri, canɛ nyɔk wä kä mɛn dɔ̱diɛn gua̱a̱th ɛmɛni, kɛ ɣöö go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bi kɔn nɛn. Nɛmɛ ni jɛn gua̱a̱th da̱a̱n ɛn cia nɛn duël diaal a tɔ̱ cikɛ waŋ, okay, cia nɛn ti naath thi̱n guic kɛ jɛ kua assessment kua ilɛ la̱t kɛ ta̱yɛ da̱a̱n cɛ naath cɛ kɛ näk kɛ jɛ thiaŋ. Nɛy ti cop kɛ jɛn da̱ŋ rɛw, ti ci li̱w kɛnɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni ti ŋuan. So ji̱ buɔ̱ɔ̱ni ca kɛ la̱t, ɛnɔ ti gaar tiɛn ti kɛ rɛydiɛn, ti cɛ pua̱nykiɛn cɛ kɛ yuat, ci min cɛ jiök mi naan ɣöö cɛn thurkiɛn cɛn dee nyuak a yɛ, just luaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Gua̱a̱th ɛmɛni, nɛmɛ ɛ jɛn cuali cluster bomb, okay, can jɛ guic gua̱a̱th ɛmɛ. Nɛmɛ ɛ jɛn na daan use kɛnɛ, diɛ nɛn gua̱a̱th ɛmɛ, bä jɛ screenshot kɛ ɣöö bia jɛ kul nɛn. Nɛmɛni ɛ jɛn daan ci kɔn nɛn, okay? Di nɛn gua̱a̱th ɛmɛ AETHYL, okay? Canɛ mi nɛn gua̱a̱th ɛmɛni. Di nyɔk nɛn gua̱a̱th ɛmɛni tämɛ mi ci kɔn wä nɛn kɔnɛ, di nɛn gua̱a̱th ɛmɛni AETHYL acetate ci kɔn nɛn nɛn. So ɛn Kiir Mayardit, mɛn use ɛ gua̱a̱th ɛmɛ, nɛmɛni ɛ jɛn cluster bomb daan use ɛ, mɛn kɔn Nuääri kok lɛ jek kɛ jɛ. Kok lɛ näk kɛ jɛ. So jɛn ta̱a̱ daan näk kɛ naak kɛ jɛ ɛn Kiir Mayardit. Di nɛn jɛn ɛn gua̱a̱th ɛmɛni. So nɛmɛ, mi ciɛ dɔny la ciötdu la yɔɔdɛ kiɛ mi cɛ wä thokdu bä bɛ ji̱ moc kɛ juey mi jiääk ɛlɔ̱ŋ ce̱tkɛ cancer kiɛ ti kɔ̱kiɛn ɛ tɔ̱. So di nɛn ɛn ɣöö jɛn ala di̱t ɛ 218.5 kilogram ɛnɔ. So mac mi yuɔ̱ɔ̱thkɛ, jɛ ram dan la Kiir Mayardit. Rɛydɛ ɛn dhɛrmil ɛmɛ, okay? Ciɛn te gua̱a̱th lat jɛ thi̱n ca lɛt gua̱a̱th mɛ factory address. Cuali MIDC Super. I don't know area dan te thi̱n, Ahmednagar, jɛn gua̱dan lat jɛ thi̱n nɛmɛ. So nɛmɛ ɛ evidence mi nyuth ɛ gɔaa ɛn ɣöö ci Kiir cɛ cluster bomb cɛ jɛ use. Okay, kä cluster bomb ɛ ci mi gɔaa ɛn raan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cia mɛt kɛ jɛ mi ca jɛ dua̱c yɛ. Dua̱c kɛ jɛ yɛ lo̱ ci riɛn kɛ ley yɛ nɛy ɛ tɔ̱. Lo̱ na̱kɛ ni yɛ. Okay, kɛ ɣöö rɛydɛ ti ja̱th tëë thi̱n ti wal ti go̱o̱l ti kɛ thi̱n ti luɛŋ kɛ ni yɛn ji̱ area kä nɔmɔ. Jɛ naan ci Kiir Mayardit cɛ jɛ use. So kä use ɛ jɛ kä Nuääri. Kä yɛn Nuääri kɔn mɛt kɛ Kiir Mayardit guic yɛn ɛn ɣöö Kiir Mayardit thilɛ mi jiäk mi lätdɛ. So nɛmɛ gɔaa ɛn ɣöö dee yɛn ɛ liŋ. Mɛn dɔ̱diɛn dee rac jɛn kui̱ drone kä mɛn ci kɔn rɛy kɛ kui̱dɛ nin mɛn ca naŋ mɛn ca nɛn köl Pangak kɛ ɣöö bi̱i̱dun bɛ ti cuŋ kä gua̱n diaal ti yɛn thi̱n ɔni. Ji̱ ram ɛmɔ mi lɛr ɔ mɛt imɔ yɛn ɛ Kiir Mayardit yɛn ɛ ja̱a̱ŋ. Okay. Mɛn party mɛn jɛ lath go̱lkä mɛn car la Nuäär bɛ. Cɛr la Nuäär kɛ ɣöö nɛmɛ ba nakä ni Nuäär ku. Run mi ci mal yɛ ben yɛn wi̱i̱ kä party mi nhɔk mɔ dee ri wä kä party mi nhɔk mɔ. Ba lɛ yɛn wi̱i̱ a naŋ kɛ ɣöö ɛ ɛn raan ɛn party SPLM mi nɛy ti kɛ party SPLM-IO. Nɛmɛ thil mi go̱r SPLM-IO thi̱n kiɛ SSPDF. Nɛmɛ kɛ Nuääri ɛ cek nakä mɔni. Nɛy nakä Nasir kɛ Nuääri. Nɛy nakä Loŋ Cuk kɛ Nuääri. Okay, nɛy nakä kä Ulaŋ kɛ Nuääri. So anywhere nakä Nuäär thi̱n ɔ ɛ Nuäär. Okay, kɛ ɣöö kɛn kɛ civilian. Another thing, confusion dan tekɛ yɛ. Cɔl yɛn jiec in bo̱r nɔ, jiec in bo̱r i̱ thilɛ jɛ. Jiec in bo̱r dee ti cɛ ti thi̱n di. Jiec in bo̱r. Ji̱n jiec in bo̱r, ɛn jiec in bo̱r. Ɛn ram mɔ tekɛ mac, mi ti kɛ mac, mi der gaŋ Nuäär, kiɛ ram mi tekɛ muɔth ɛmɔ. Ɛ bi̱th, ɛ mut, kɛ ji̱ ram mi Nuäär. Mi ci mɔ, you are not affiliated with the soldiers like SSPDF kɛn SPLM-IO. Mi ci ji̱ raandiɛn ɛ cia ji̱n dec kɛnɛ tɔ, ɛ ji̱n White Army. So White Army kɛ nɛy tin kɔn tin gaŋ a wec, tin gaŋ wec Nuääri dan. Okay? A jɛn ta̱a̱ dan thi̱n. So cua confusion cua lat. Mi cuŋä kɛ SSPDF lar jɛ ɛn dec. But cu ruac ɛ la civilian. Ɛn civilian kɛ nɛy tin kɔn tin gaŋ a wecdiɛn. Yɛn nɛy ti lar mɔ to cia dee cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nuääri kɔn a na̱k kɛ ti yɛn kɛ riɛk. Kɛ ɣöö run ŋuɔr bä ben kä yɛ bia peace bia lɛ nyɔk mi cɔl yɛn ɛn Nuääri lua̱k nɛy. Kɛ ɣöö cɛ bi pek gua̱a̱th kɛl, bɛ wä kä nɛy diaal kɔn ti la Nuääri. So nɛmɛ jɛn naan go̱o̱r dee nyuak yɛ kɛɛl. So wi̱cdun a ti cuŋä yɛn ɛ kɔn tin te kä Old Fangak, kɛ ta̱a̱ dan ca drone mɔ ca jɛ nɛn kɛ jɛ. So nɛmɛ jɛn mac ɛ use ɛn Kiir Mayardit kä bia ŋa̱c ɛn ɣöö ŋuan kɛn ci kɛɛl kä ruaadɛ. Okay? Ŋuan kɛ, they are many. Kä cakɛ use jɛn ɛn mɛ cakɛ la̱th gua̱a̱th mi bɛc bɛc, ko cakɛ göl piny ɔ gua̱a̱th mɔ. So nɛmɛ ɛ very bad news ɛlɔ̱ŋ. Go̱o̱r jɛn ɣöö dee yɛn ɛ nɛn kɛ ta̱a̱ dan ci Kiir Mayardit kɛnɛ Ja̱a̱ŋ Elder, kiɛ Ja̱a̱ŋ Elder Council, mi naan ci kɛn lät kä Nuääri, ɛ jɛn cia nɛn ɔni. Ɛni go̱o̱r jɛn ɛn ɣöö bia tekɛ mal, so thur ni gaan cakɛ bi nyuɔ̱th kä yɛ kɛ tin kɔn in riɛn la̱t, but ram mi kɛ nɛn bi nyin wun ɛn gua̱th dan bikɛ nɛn thi̱n. So jɛn dan ɛ go̱o̱r ɛn ɣöö dee nyuak yɛ kɛl, ɛni bia tekɛ mal, bye bye.